A genuine dependency produces a change in direction. Inguquko yokwenene ivelisa utshintsho kwihambo. Isifuneke lo thing xa bendijonga bake nizundiva sendibambe nje lo mazwi lithi umzalwane uZokongo bezama ukuthi inguquko yokwenene ivelisa utshintsho kwihambo. Nam Chumane ngiyanqinelana nawe mhlobam ngoluthuku luzana abafarisi nababhali. Konto ke esokulisa njengomuntu onomona. Umuntu onomona uthi xa ebona into esenziwa ngomuntu afuna ukwenza ngokwakhe. Umuntu onomona lo. Bavusa ke ababazalwa nothuku. Kanti abayazi into baba livuse endaweni yakho. Uthe akuyiva Yesu lento bayithethayo into ba kutheni lo mfundisi ehlala naboni kunye nababuthi behlafu. Waqala uYesu wenza lamabali mathathu umthumane bethetha ngawo apha. Izungena ke kulo mobali mathathu athetha ngawo. Kodwa ndifuna siqwalasele into ezimbini kwamabali mathathu uYesu awenzayo. Kwamabali mathathu into wadibanisayo badityaniswa ligama elithi usindiso kunye novuyo. Amathathu lamabali enza ubuso. Uthi kwelokuqala ibali xa liphela athi ngomono omnye oguqukayo izulu liyavuka. Okwesibini kwelibali alibalisayo Yesu belibaswa ngumthumane. Uthi xa liphela athi ngomono omnye ingelosi ekhaya emazulwini ziyavuka. Kodwa into ehlukanisa lamabali mabini kweli usindiso kunye novuyo kweli bali lesithathu lonyana olahleko iyabonakaliswa. Libonakaliswa nguyise nonyana. Xa unyana eguquka uyise. Uvuyo libonakaliswa nguyise kunyana. Xa uyise esamkela unyana. Into ehlukanisa lamabali mathathu kodwa adityaniswa luguquko novuyo. Emveni kokuba esithathile ezi zinto lo mzalwane ke mandiqale kule ndawo. Ibali ndafundisa into ethiwa xa umamele umuntu esenza ibali umuntu ibala akalenzi njengenanjongo. Umuntu ngamnye ubalisa ibali unenjongo. Uthi lo mfundi baliselayo uthi injongo yebali is either ku-entertain abantu ubalisa nje ibali ukuba makuhlekwe. Okanye umuntu xa ibalisa ibali ubalisa ibali enenjongo yento yoba lo umameleyo azafunda ebalini. Into yesithathu andibalisela yona lo mfo uthi xa umuntu esenza ibali wenza ibali lo umameleyo akwazi ukuzibeka ebalini kwenzela into yoba akwazi uzuhlwaya. Injongo leyo yebali. Ngena khangela ke nami injongo ebangela into yoba uYesu enza ibali kodwa izawuvela xa ndigqibelisa. Ngoku sifumene ezi zinto lo mzalwane ukusifumana kwakhe ezi zinto kuyise wathabatha isigqibo sento yoba uzawuya kwilizwe elikude.
Isizathu sabangela into ba aye kulizwe likude. Ubaleka i-connection between yena nomzali nefamily yakhe. Ngoba uyayazi into ba xa ephila ubomi obungafanelekanga, luqanduva lomzali ukuthi hayi, ngokubaleka uhayi ekhaya. Umbhali uyasixelela into ba xa efika kweli lizwe, ufika waphilisa impilo engafanelekanga into kuyaphila. Akukho ndawo ke ngenamzali wayo. Yonke indawo noba ungabaleki ikhaya kodwa kule ndawo uyakuyo uyafika kukho umzali. Wathapila impilo yokuzibhubhisa. Yangathi ndiyabona kubekho umzali othi kuya nantsika akwenjwa kanje. Hayi. Ithi le nkani xa iphendulayo ithi ndibaleka ikhaya ngenxa yento yoba andifuni umuntu ozandixelela. Wena kwambona umuntu uthi xa umjonga ufanelekile unyana kabani, okanye mhlawumbi awumazi noba ngunyana kabani, ufanelekile lo mfana, kodwa izenzo zakhe aziye komini. Uhlobo aphila ngalo akaphileli into yoba unabazali. Uma nomqeka nantsika akwenziwe ayeshe ukona bani nawuphinde ndibuye lapha kuba uyeshiwe. Xa usithi into kungekho into engenayo iza kuphela le nto utyala. Ngomzalwane akabi nangqondo investor kwenzela into yoba athi echitha kube kungena, kodwa umsebenzi wakhe kuchitha. Khamende ngibone kaThixo evuma ukuthandaza. Yangathi le kuleli xesha xa manje siphangela awubona umzali vokonke umntanam andinaswakile. Ithi impendulo unazali uqala iPetex ngalo lonke la xesha ubaleka uqanduva. Lonyana wabaleka loo nto, wabaleka loo nto. Baphela ubomi ngoba ubomi buyaphela. Beyazi xa buphela ubomi uba namashwa. Akho nto ilungayo ebomini. Akho nto ilungayo ebomini. Uthi ngexesha uzama ungazameki. Lo mzalwane wathi emveni kokuba ebonile izinto ziphelile washiyeka yedwa. Bazaliseke sasilungu sithi mbongo when days are dark, friends are few. Washiyeka yedwa. Wakushiyeka yedwa kwakukho umuntu omcholayo lo mzalwane. Wathi lo muntu ngathi silambile andisinako, kodwa umsebenzi enza kunika wona ukondla nje ihagu. Yacinga anditsho ngeli xesha emane enqandwa lo mzalwane ngoba akukho ndawo engenamzali. Kumane kuthiwa sukwenje nje amzali oko embukele lo mntwana echitha ubomi bakhe. Kodwa bathi ezi zinto zonke xa ziphelayo, wathi lo mzali bendikubukele mntanam, ndimane ndikunqanda unganqandeki, kodwa akukho nto yokufalishayo. Kodwa into yokufalishayo yona uyofita ihagu. Uhayi umfelile ngoba besukuzama ungazameki, siqenga ungaqengeki, kodwa ngoku into esinokufarisha yona zihagu.
wathi nomzalwane engumsirayeli esasi into aba xa uthe wadibana lehagu ngumsirayeli, amasirayeli athi wena uyingqambi afanelekanga into aba ungasondela kuwo. Wadela loo nto lo mzalwane ngenxa yento yoba akananto nayo. Wadela ubomi bakhe wasidibanisa nabantu abayingqambi. Wathi xa ifika esakhwini amane esitise zakho ngela xesha akanawo nokutya wasibhaka safuna ukutya kwakukutya kwezakho. Ithi bhali ngoba bekungekho mntu umphayo. Wathi wafumana ngoma yamawisi zaphalani nembisi ndakuba ndindedwa ndakucinga ngabaninzi abangasekhomba ndinje ndililolo apha ndandisiya nezihlwele ngelo xesha usheke yedwa itshomi zibalekile abantu bebecifana into bazakunceda komini bamkile. Sabuya ingqondo into ehamba iyabiduke kodwa ihamba iyabe ibuye. Xa zibuyayo ke ezi ngqondo ubuya ekwimeko engenathemba ethi xa jonga ubomi bakhe wafumaniseka ubomi bakhe abunathemba. Kodwa xa zibuya ingqondo wacinga bangaphi na abaqeshwa bakababa abadibazi zonke ekhaya abahluthayo. Yathi yakubuya loo ngcinga wathi ndiyakusuka ndiye kubaba ndithi kuye bawo ntonile ngaku izulu andisafanele into yoba ndingabizwa ngoba ndingunyana wakho. Ukusuka ke kuverse 17 yoma kuverse 19 lo mzalwane uyacinga. Ingxaki ke ngocinga yile uyakwazi ucinga into entle uthi wakuyicinga into entle uyibone futhi wakuyibona ucinga uyenza uthi xa ucinga uyenza kubekho ingcinga ezizawuphakamisa ezizawuphazamisa le ngcingane nawe nayo. Amaphupho amaninzi abantu abanawo adistroyekile mbongo bengagqitywa ngabantu kodwa bewagqiba ngokwabo. Bathi bakuba ne-bigger picture umntu acinge izinto ezizawungenelela le ngcinga yakhe. Abantu abaninzi ke banzakaliswe ziingcinga zabo kanti iingcinga zibalulekile nokuzilandela. Wathi lo mzalwane xa ecinga ukugoduka ndanombuzo okucinga kwakhe uzawukwenza nyani na ngexesha ndifundela ibali. Ngoba abantu abaninzi bathi xa becinga ubuyela ecaweni bacinge abantu ababashiya ecaweni into babazawuthini na xa bekuyo. Umntu enengcinga okubuyela ecaweni kodwa abe nentloni ngoba ucinga abantu abasecaweni. Lo mzalwane akacinga ilali izawuthini na xa ibuyela elalini. Akacinga nomzalwane into yoba abantu abakokwabo bazawuthini. Kodwa into ayicingayo nguba efuna ubuyela kuba rhamente engcwele kaThixo evuma ukuthandaza. Kanti this is a moment of repentance. Kanti uyaguquka. The first step ke yokuguquka kukuvuma isono. Otakana sono uyasikhohlisa. Ithi inyaniso ingabikho kuye. Bona xa sikwenisa isifuma isono zethu unyanisekile. Ulungile kanjani intoba angasixolela isono sethu. Andonyela ukusixolela isono sethu kodwa
asihlambulule koko konke ukungalungi kwethu. Kodwa lo mzalwane into oqala uyenza kukuhlambulela isono esithi Donini akukho mntu ke ufuna uthatha responsibility. Ngoko lo mzalwane wavuma isono sakhe phambi kaYesu. Into bandonile abantu abaninzi balahlekiswa yi-pride. That's why bengakwazi ukuguquka. Ndibhaka apha mbongo uNathan esiya kuDavide asithi Davide kukho indoda abelokishini esokolisayo. Le ndoda ithabathe igusha yendoda enegushenye yabe le ndoda inegusha ezi-100 yayixhelela indwendwe khamende ngibona kaThixo evuma ukuthandaza. Umuntu ke okhawulezayo ukuba nomsindo kwisono somntu akafuni esakhe isono sithethwe. Yeah. Wathi wakugqiba kutsho lo mzalwane nomsindo uDavide wathi le ndoda yenze loo nto ifanelwe kukufa. Little did you know into yoba kuthethwa ngayo. Wathi lo mzalwane hayi kumkani loo ndoda nguwe. Ndiyamthanda uDavide akaphakama xa ebonisa isono sakhe. Kodwa wathi inkosi fihla isono sakho ebusweni bakho. Wathi xa kumele ukuba sitsho wathi buyisela imihlalo sindiso lwakho. Ngoba xa sisivumayo izono zethu kuqala usindiso kuthi. Yangathi kumhla kunene emngcwabeni umprofeti uIsaya edibana noguquko. Wathi xa edibana noguquko wathi ngokufa kukakumkani uZiya nam ndayibona inkosi ihlalweni sayo amasondo ayagcwalisa indlu. Kodwa wathi xa econfess isono sakhe ngoba kuphela ukudibana nenkosi kuphele lapho. Uyakwazi ukuyibona inkosi kodwa ungaguquki. Wathi xa confess isono sakhe wathi ndiyindoda emlomo ingqambi ndiphila phakathi kwabantu abayimilomo ingqambi. Lakhwelathi izulu ngoba kuconfessisini isono xa sifikelela ekhaya ezulwini siyamtsarha uThixo sibangela intoba umkhubazo wamazulu undidizane ngoba kungena isono ekhaya ezulwini. Labangela intoba uThixo athume ikherafi incothulile kulesibaneni ngoba kuzawususa isono emntwini yalifaka emlomeni kaYisaya. Kodwa ubugwenxa bakho lifikile nje lahle emlonyeni bakho. Ubugwenxa bakho bususiwe kuwe. Isono sakho siqanya kushaya. Kanti ngolo xesha kuvela umprofeti. Xa sisifumayo ke nyani irhamente isono zethu unyanisekile. Ulungile uThixo into abangasiqolela. Asihlambulule kuko konke ukungalungi kwethu. Nathi xa sifika isono egadini edeni watidizela umhlaba ngoba isono singenile. Ndibhaka uAdamu bebaleka isono. Bathi xa bebaleka bebuza uAdamu uphila wathi ndisivile isandi sakho
makasazimela kodwa isono singenile. Hayi uyabulile. Ndiyayeka. Xa ndiyeka ke bendithe uguquko oluyinene lulutshintsho kwihamba. Shiya ikamera. Xa ndiyeka ke lo mzalwane ebe kwilizwe lakaphalaphala ngoku ubuyela kuyise. Xa eguquka ke nsithi uguquko kukuba usuke kule direction ubheke kule direction. Uthi umfundisi ke uvika kukushift direction 360 degrees usuke kule direction ubheke kule direction. Umzalwane ke usuke kwaphalaphala waya kuyise, from sin to God. Nathi ke khamente singayifumana lo nywebe kuseni nje yento ba singaguquki, sifumana uguquko oluyinene ngokuthi sivune isono phambi kobuso bukaThixo, kwenzela into ububomi bethu ubheka ngaphambili ebe bubomi obunethemba. Ngoba lo mzalwane uthe ekwaphalaphala ubomi bakhe bungenathemba, kungekho mntu onokumba. Kodwa wathi xa ecinga ukubuyela kuThixo wafumana ubomi obunethemba. Ubuthe xa ebuyela ekhaya kwathi utata rhola ningubende emhlophe nimembathise nimfake umseswane nibuye nigcobo ngoba isongo siyaxolela. Ndipha kuyesu ke ejinga emnqamlezweni ethi xa ejonga izono zaba bantu bonke basezantsi komnqamlezo wadanduluka ngelizwi elikhulu esithi bawo baxolela ngoba bayazi into bayenzayo. Inkosi makanithande ke anibuka nisikelele egameni loyise esegameni lonyana nasegameni lomoya omlelo kukhona phakathi. Amen.